birthday, Kuya. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kuya. Ashley! Ay, teka lang, yan si Ashley. Happy birthday, Kuya. Siya pinapatagal nyo pa. Ramdam lang ako sa inyo eh. Wala na. Tapos na. Tapos ang problema mo. Sige, Ashley. Tagal mo kasi. Wala na, tunaw na yan. Sige lang, Kain na. Huwag mo na yan. Tindayan mo, di ka mama si DJ. Ano yung posporo ka? Posporo. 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 Wag. Wag ka muna, Ashley. Huwag ka magulo. Oh, tama. Nakabayo ka na naman. Happy birthday, Kuya. Oh, muna. Very good.